Una kay imas daytoy kuwan, daytoy cake dagitoy. Kasla jay kuwan, kasla jay waiter. At tigargar daytoy puso. My heart went oops. Nagwapo. Ala apay dayta kasla ka lang nga umal nga kalding. Ang nagtagtagari. Apay hindi problema. Nag-apa kayo jay awan ko kwenta na nga boyfriend mo? Excuse me? Unumat baka mat no makaramraman ka. Di bagbaga makaramraman ti? Ti arak si kamat, ti panunot mo. Makaramraman ka ti arak, kunak na nabay nga nga naging inuman. Amom, ibagam gamin kanya kung ti problema. What our friends are for, diba? From this moment, I'm here to listen. How am I supposed to live without you? You're my best friend, diba? You're my everything. And it's up to us how to find out the solution of your problem, diba? Ay, wow, kano ka pa nga nakasuruti English? Ngam amom, manutawon ako ng agday-dayit, aging ganatatanak nga kumutong. Anak ko ng mga anti-rice pulos. Ngam uray na ka mga anti-rice kat di timbang ko ng agbaw-bawas. Idi kalman, ije market, daytoy Ang mga istorya anti sa bali. Natali mo dawak ti bisin ko. Pati ininom ko lang kat dano manakanangnangan pulos. Tapos ti ulaw ko, ti pinangkita ka jay building ko naknubar ko. Kas jay gayam, numaulaw ka ti bisin agam amangaw ka. Tapos daytoy pay, di magmag na ak nga agawid. Kunak parpara ak jay jeep, kunak no jeep baka gayam. Ambom adati time, nag-slimming ti ak. Diyos ko, nagapon sa jay Thailand jay slimming ti. Ay na, among ba nga oras-oras ti buris ko. Among agburisak, among jay bulkan nga pumpumtok, kaslakas jay, bumanutbut jay ubot ko. Tapos jay ko, jay na, kasla nga jay murdong ti intestine ko, kasla nga rimor jay ubot ko, ti katataki, jay buris nga diyay, jay slimming ti nga diyay. Ay na, Diyos ko, malagip ko pay lang. Kat, among ba dahito pay? Kapos kaburis ka nga buris, ay na, sumaniit jay ubot mo, ti kanging kaiilo, kapupunas. Kasla kumangay nga no, anya ti animal ba nga natadam ti dila na. Kasla kasjay, kasla nga dinilpatan ti sanga pulo nga animal nga natadam ti dila na. So di nga minsan, ay na, hanak nga nginiluan di ubot ko, kat nakasansaniitan. Ngam, amom, na-dehydrate ak pa ya. Ngam, ay na, who cares? Carry lang, adi, carry ta. Siyempre, kailangan ko nga mamintin daytoy ko, di ba? Dayta nagkutong, makitam tayo duma. Ay na, daytoy kasla lupo. Apay effective ba dayta? Sure ka? Ngam, ti pa nag-usar ti slimming, tiket depende mo lang, adi, no, hiyang ka. Well, that's good for you. Pang no, ngam mo nga hiyang, uray la itakim dayta lungs mo, hangka nga kumutong. Padasam daytoy iti. Buman nga ron. Ay, sobrang nagpait. Well, no pain, no gain, di ba? Kitam jay bilbil ko. Dakdakkel pa ngam jay susok. Idi na minsan jay mandurukot. Guyod nga guyod. Kuna na siguro belt bag. Kitis inana di ay. Makatungtong pa ngam amom. No minsan kaslangay nga unfair ti life. Amom no apay. Di ba, ibagbaga kanyam ultimo adyo sa nakamang rice, just drink water lang. Yung no kitam da ito yung ko, ay nakaslangat siyan ti banyas nga nakatilmon ti duwa nga okan. Tapos, kitam sika. Uray lang maibus mo jimal sa kaldero kan may sa kilo nga karne. Wano igado. Kutong kaladta. Amom, mauawan ti self-confidence kon. Tapos kaslakngay nga kwa, madip-depress. Uy, girl, hang kamat nga kasta, To be honest, day tataba. Amom day tataba nga dayta. Ada maaramidam tapno kumutong ka. Amom, day tamayat nga ugalim, iso ti pinakamahalaga kanya. Uray nakatabtaba ka. Give mo adi dayta, di kinaimbag ti pusom. Ngam amom ti personal belief ko, amom ti bagi, ti pintas, no bumakot tayo, kumupas dayta. Ngam ti ugali,
aging ganag minupos ka, ada kanyam. Kat amom dapat always take things in life in a positive way. Takuna na dya English, you become what you believe. Di ba? Uray la, nakutkutong ka, no nagpangiti ugalim, what for, di ba? Amo no kahit mo talaga agpakutong, go for it. Ngam dahito ti remember mo you are what you eat. Ala, sige na ro, dumamin sa bigat manan Alas, beer. Ala, sige, agawid ak marod mo tanan. Tayo nakamaturog. Ala, pakiak mo tanan. Waiter, dapat tao di toilet. Ano, nagbayad mo to? Sa bagay na ti toilet? Uy, dal senyor.